Hello ripengrang, anga Hawakhanao, da·o Hawakhana vlogging, dakemingna vlogging ka·engamo. Dakeming Hawakhanani biaprangko mesokatgen, uno biap ga·sugipa ge·sa donga. Photo ka·narang nama, manderang uno attamrangode rotokamo. Ua biapko anga na·simangna mesokangen. Aro an·tangtangba uno photo ka·gen. Maibaming anga da·o bradal waldrop baksa dongenga iano ramao. Chinga ia Hawakhanani biaprangko mesokangenmo ripengrang, niangbo na·simangba dingtang dingtang biaprangni nikengkujanaba dongamo. Ande an·seng kal·a uno photorang ka·e rona nama biap. Anga mesokangen ripengrang ne. Anga na·simangna jeko mesokatna gita da·si aganachim uanona anga da·o sokaha, indeming da·o mesokatgen ne. Iachi re·angenga, ia bradal waldrop re·angenga. Ia biapan ong·a, manderang iano attamrango, maiba dake somai man·arangomo, re·baemingna photorang ka·e rona, ba dake nigame rona, manderang re·baronga ua biapona. Da·o anga iako mesokatgen ripengrang da·o. Na·simang niangbo, anga an·tangba nianggen. Da·o joljol niangnamo ripengrang. Hai, indakeming niangskane. Indakeming ian ong·achim ripengrang, anga da·ode na·simangna mesokataha. Ia biapko an·tangtangba nijajok ba robajok bilsa. Indakeming da·ode chinga joljol uchim re·angenga. Roangenga, roangade de·dantango bachi sokanggen sokangjawamo. Indiba da·o ian biapko mesokatanide, Hawakhana iako mesokatanide bon·aijok. Indakemingna da·o angni video-ko dontongainahamo ripengrang, indakemingna changgipin video niangtaina sakantikon. Bye bye.